Жамайка мысасын бірге мен Али. Мен қасында ағам бар. Сенің кеткен. Мен тұрында көрсеткен мен заменен алицам ғой. Камен. Мына допты ана. Ана нені көріп тұрсыздар ма? Соған не қызыңдық. Және де сүй бар. Сәр. Қарындасым бар. Сүй дүш. Түйіп жүр. Мен яқта тұрамыз. Ана, ана, неге кіргізу керек? Мен жақында тұрдым, соған кіргізу керек. Вот. Тек, ай, кірмей қалды кірмей қалды. Мына видео, бір жағына камерасы отқан ыңғайсыз болыпты, достар менде. Мен ағым кейін істейтінде. Мәли! Давай. Давай. Давай, сәлі қал таға. Кіргіздім, аға, ұтылып атыр менде, бірден ой мене кіргіздім. Аға мене ұтылып атыр, бірден ой дұрыста. Бес, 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 бес. Сен кіргізді. Кәне, кәне? Сүйінді. Кәсет бес тапты. Достар енді, ағам тебет, мәй ай! Теп! Үй! Теп. Ана әнсі. Достар жақындатам қазір, қазір. Кірмей қалды, кірмей қалды, кірмей қалды. Аға, ағаны мен ұтып атырмын, достар. Уа, молодец, маған берді кәвси. Ай, кірмей, кірмей қалды, достар. Достарына лайк бастырып кетіңіздер.